bane b'Imana mwese dusangiye gukengurukira Imana. Burya ugukenguruka murabizi ndikuva ku bwinshi bw'ivyo umuntu yaronse, haba namba. Kuva nyabuna ku mutima mwiza wo kubona muco uronse cose urukundo rw'uwukikuronkeje. Umuntu naho yokugirira ibyiza bingana bite, utamukunda kandi utamwemera ntaco bikubwira, mbere ubona ko atanico yakoze. Nico gituma umugirwa wo gukengurukira Imana ari umugirwa hakuru ubwirijwe kwerekana guserura ko twemera Imana, tukayemera nk'isoko ry'ibyiza dufise byose, ico turi n'ivyo dushobora kuronka byose bikomoka ku Mana. Ku munsi nk'uyu rero twemera twese gupfukama imbere y'Imana, abakuru n'abato, mbere abakuru aribo batugiye imbere, kuko twemera ko Imana ariyo nkuru, ko imbere yayo twese tuguma turabasuku bayo, ababwiriza bayo bakura iteka ryabo kuko baba baranguye neza ivyo shebuja yabatumye kurangura. Iteka ryacu nuko twoba twaranguye neza ivyo Imana muvyeyi wacu yadutumye kurangura. Ni muri iyo ntumbero rero twese hamwe nk'abemera Imana ku munsi nk'uyu, n'imbere yuko dukenguruka iki na kiriya tudoma ku rutoke, duhava tukabanza gukenguruka muri rusangi, tugakenguruka twese ingabire y'ubuzima Imana yatubungabungiye gushika uyu munsi. Tukamenya ko yatubungabungiye iyo ngabire ihambaye cyane y'ubuzima, y'amagara meza, kuko idufise ko umugambi wo kugomba kudutuma ngo tuyisukurire mu kuyikundira abo yiremeye no mu kubungabunga neza ibidukikije byose bigize iyi si yacu. Nk'abemera turongera tugakenguruka cyane rwose ko Imana yatugabiye kugumya iteka ry'ukuyemera gushika uyu munsi. Erega ukwemera ni itunga rikomeye cyane, ni nk'intabonwa. Burya abantu bose bemera barafise ikintu gihambaye bahurirako kandi barushije n'abandi. Nico kumenya ko bafise uwabashize kuri iyi si, kandi bakamenya ko uwo yahabashize ari umuvyeyi abakunda, gutyo bakabaho bazi ko ubuzima bwabo buri niyo buva bukagira niyo buja. Urahiriwe rero wewe ubaye kuri iyi si uzi yuko uri niyo uva ukagira niyo uja. Umuntu adafise uko kwemera, adafise uko kwizera, acabaho atagira yatumutwe. Ni muri uko kwemera rero duca tumenya ko twebwe twese kuri iyi si, abakuru n'abato, turabasuku batumwe n'Imana kuri iyi si ngo bakorere Imana nka shebuja wabo mu gukunda no mu gutunganiriza zina muntu wese, kuko yaremanywe iteka ry'Imana, gukunda no gukorera zina muntu wese. Bane b'Imana, uko kwemera niko iyi nkuru nziza ya Luka muri kigabane ca 12 guhera ukaronga ka 35 gushika ka 48 igombye kutwibutsa muri iki gihe cyo gukenguruka ku rwego rw'igihugu. Mu by'ukuri nk'abasuku ntidukenguruka gusa ibyiza Imana itugirira, dukenguruka kandi dushima Imana iba yadufashije kurangura ico yadutumye kuri iyi si, maze ibyiza byayo bigaca ku bikorwa byacu.
Imana iratugirira ibyiza, rimwe na rimwe ntitubone niyo byaciye mu kuza. Mugabo kandi hari ibindi byiza byinshi Imana igomba kudukorera iciye ku maboko yacu, iciye ku bushobozi bwacu, ikaza ikadushoboza. Ivyo rero nivyo tukenguruka navyo nyene. Luka mwerandagiza ati, nuwuhe mubwiriza w'umwizigirwa kandi w'inkerebutsi, shebuja yashinze abasuku biwe ngo aze arabagerera ingano ku gihe? Arahiri uwo musuku shebuja agarutse azosanga agira uko. Nukuri ndabibabwiye, azomushinga ivyiwe vyose. Umusuku shebuja azosanga ariko aragira nk'uko yamusavye kubikora, uwo arahiriwe, kandi bazoca basangira ubuhigwe bwiwe bwose. Ngo nukuri ndabibabwiye, azomushinga ivyiwe vyose. Bakunzi b'Imana, iri jambo rero rirahambaye. Twese duca dutegera ko kuri iyi si atanumwe adafise ico Imana yamushinze, mbere igaca ikimuhera n'amatalenta kugira ngo abe mu batunganya iyi si. Imana ntiyadutumye ngo iture kurengaho gusa, yadutumye iduhaye n'umutahe witwa amatalenta kugira ngo umwe wese agire ico yimariye, agire n'ico amariye iyi si. Arico gituma twokwama twibaza igihe cose uko tuvyutse, mbega jewe hari ico mariye iyi si? Mbega jewe hari ico mariye ubu Burundi mbayemwo? Mbega urugo ndimwo hari ico ndarumariye? Ndaronderaho kugira ico ndarumariye? Kuko Imana yadushize kuri iyi si, kandi uko kose ibandanye tubungabungira ubuzima, amagara, no kugira ngo tubandanye tuyisukurira, tuyikorera mu kuyikundira abo yiremeye kandi bose. Mugabo rero nk'uko ikete rya mbere rya Yohani naryo ryabitwibukije, igikuru muri byose nuko bigira udaciye kubiri n'amabwirizwa y'Imana, cyane cyane ryabwirizwa ry'urukundo umwana w'Imana yatwigishije mu mvugo no mu ngiro. Kurangura byose ariko wisunze amabwirizwa y'Imana, uyubasha ukayubahiriza. Mw'ikete rya Yohani twasomye ngo ikizomenyesha ko tuzi umwana w'Imana nuko twozigama amabwirizwa yiwe. Uwuvuga ati ndamuzi hanyuma ntazigama amabwirizwa yiwe n'umubeshi, kandi ukuri ntikuri muri we. Ariko uwuzigama ijambo ryiwe ni ivy'ukuri muri we, niho urukundo rw'Imana ruba urukundo rubushitse. Tubisanga mu ikete rya mbere rya Yohani ikigabane ca 2 mu turongo twa 3 na 5.